Цӕгат Ирыстоны фермертӕн ацы аз халсартӕ зайын кӕнынӕн сифтонг кӕндзысты 22 хъӕрмуаты. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Мӕрзойты Хъазыбег. Хъӕрмуӕттӕ ратдзысты, цы конкурс сарӕзтой, уый домӕнтӕн дзуапп чи радта, ахӕм фермертӕ. Ныртӕккӕ ӕртӕйӕ архайынц хъӕугӕ гӕххӕттытӕ скӕныныл, иннӕтӕ ныридӕгӕн сты цӕттӕ. Цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонӕн ахӕм хуызы баххуыс кӕной, уый фарс рахӕцыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Хъӕрмуӕтты фӕзуат у 480 квадратон метры. Сӕрмагонд программӕ нӕ республикӕйы архайдзӕн 5 азы дӕргъы. Азы кӕрон профилон министрад араздзӕн иртӕстытӕ, афтӕмӕй бӕрӕг уыдзӕн, чи хуыздӕр пайда кӕны ахӕм фадӕттӕй, уый.